Tei chwngno protekta constituency o observer swnamwi rijak chini Tipra Mothani torof theke, chini Maharaja ni torof theke, hwnkhe observer ni puila meeting tini chwng oro khlailai. Tini first seminar to oro. Ha? Mane party ni twi kokchap panda wngkha ta tini o Party ni kokchap panda observer rok, chini kormi rok bai tini kok puila chaplaimani panda. Acha. Bo chini Kok TV habanokni bisingtwi sir tini. Hambai media no. Tini tamni. Tini chini oro Mungiakami community hall o kaisa meeting, omo wngkha workshop, 29 Krishnapur Block Committee ni under o chwng booth committee khanani bagwi kaisa workshop wngkha. Bahai bahai khe booth committee khajaknai, abono twi tini kok chaplaimung panda. Tini o 29 Krishnapur constituency ni observer jara chongjaknai borokni saklaimung bai tini ni o workshop wngo. Tini bahai khe bini niyom kanon, bahai khe booth committee khajaknai, khorok bwswk booth committee o tongnai, ebong phainai VC election tei Bidhan Sabha election ni bagwi o booth committee khalainani kok chaplaimung panda tini wngkha. Oro tini phai sokphaikha observer Honorable Komol Koroi, EM, ADC haphangni, tei Gita Debbarma, bobo observer, Chitramoni Debbarma observer, bono tei chini o Teliamura Political District Committee ni joto adong song tongo, YTF ni President Pathanlal Jamatia tongo, Block Committee ni Working President Ashok Debbarma tongo, YTF ni Block President Sopon Debbarma tongo. Omo hai khe chwng tini oro kaisa workshop Block Committee khanani.